Shiga hpe hkam madat la nga ai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning, January shata 25 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina na tishna tang madun sa wa na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Nambaka ginwang Nambat 10 mare baw kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai, Muse shagit hpaw ai hte rau, jarit pru shang laika baw ahkyang border pass galaw ai masha law wa ai majaw, shani ging langai kaw na jarit pru shang laika baw galaw ai shara rung pat kau ai shiga hte laga shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA 84 dap ba, 88 dap dung ginra, Nambaka ginwang Nambat 10 mare baw kaw January shata 25 ya jahpawt, hkying 10 chyen aten daram hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Mannawng kawn yu wa ai Myen hpyen gumshem dap n-gun 40 grup yin lawm ai hpyen hpung ni, shamu shamawt chyinglau hkawm ai kaw KIA pawng bawm hpyen hpung ni, Nambat 10 mare baw Paju lam numshe mayan kaw du ai hte, hkap shingla gap gasat ai kawn minit 15 daram gasat poi byin wa ai re lam, shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Gasat poi byin ai majaw, shani hkying 11 aten daram kawn hpang nhtawm, Kutkai Byuha kawng kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, gasat poi byin ai shara maga laknak kaba ni gap bang ai lam nga ai hpe matut sagawn chye lu ai. Ndai lam a Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt ai lam ding yang galaw nga ai majaw, KIA 89 dap ba ginra hte Sagai jarit kata Naba ginra hkan mung, Myen hpyen gumshem dap hte KIA, KPDF pawng bawm hpyen hpung ni shani shagu ngu na gasat poi matut byin nga ai re lam chye lu ai. Covid-19 ana zinli a majaw, masum ning daram pat tawn da ai Miwa Myen mung jarit shagit ni rai nga ai, Muse masha pru shang shagit ni hpe January shata 25 ya shani kaw na, mungdan lahkawng maga na, chyinghka ni hpe hpaw ya sai re lam, Muse ginra masha ni kaw na chye lu ai. Jarit shagit hpaw dat ai hte rau, Muse masha pru shang Lawaka rung kaw nna jarit pru shang laika buk, ahkyang border pass mung galaw ya nga sai hte, jarit hpaw ya sai rai tim, Jegau, Shweli du hkra sha, hkawm sa ahkang jaw da re hpe mung chye lu ai. Jarit pru shang laika buk border pass galaw ya ai hpe, ya ten, Sadung Myinzawng rai nga ai, Muse, Namhkam, Rudi Htinggaw, jahpan lu ai ni hpe sha, madung galaw ya nga ai lam hte seng nna, Muse ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Namhkam hte Muse nga masha ni hpe sha, laika galaw ya na hku rai nga ai. Hku de hpang i, ningkam hpe ningkam hpe galaw sa na hkyen ma. Chyam ma i si si she gaw, sa u galaw sai gaw, n ra rai tim, dai hte pru shang sa wa sa jang gaw, shanhte dai ni ra wa, hkung ai shanhte hpe jep sa wa na rai nga, mu wa ni hku na mu nga. Jarit chyinghka hpaw nna pru shang lu na matu laika buk galaw ya ai hta, January shata 25 ya jahpawt daw sha masha 100 kaba law mat wa ai majaw, shani ging langai kaw nna jarit pru shang laika buk galaw shara rung hpe pat kau ai re hpe mung na chye lu ai. Lai wa sai January shata 18 ya shani hta mung, Nandaw shagit hpe hpaw ya ai re hte, Miwa ga kaw nna Myen mung de wa mayu ai Myen mung masha ni hpe madung shalai ya ai re rai nna, Mangwin shagit hku nna gaw, gun rai ni hpe htaw shalai na matu hpaw hpang dat ai hpang, dai ni gaw masha pru shang shagit hpe mung, gau ngwi ngwi bai hpaw ya wa ai re hpe shi tsawp mun ja tang madun da ai. Myitkyina ginra kata Myen hpyen gumshem palik ni hte Myen hpyen la ni pawng bawm nna laisin n lawm ai mawdaw ni hpe rim zing ai lam ding yang galaw nga ai hpe ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. January 25 ya shani Myitkyina ginra kata mung shawa hkawm sa law ai shara ni hte Myitkyina mare numshang ni kaw madung san jep rim zing nga ai re hpe mung chye lu ai. San jep lam hpe Myen hpyen gumshem dap hpyen la ni kawn malawng san jep nga ai re, lai wa sai shaning ni hta rim zing ai mawdaw sangke ni hpe gumhpraw dam hte bai shaw shangun ai lam nga ai rai tim, ndai hpang daw rim zing ai mawdaw sangke ni hpe bai shaw shangun ai lam n nga ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn Myen hpyen gumshem dap kawn mung masha ni a sutgan rai nga ai mawdaw sangke ni hpe laisin n lawm ai amu hte rim zing kau ai lam galaw ai gaw lai wa sai November shata kaw nna rai nhtawm, dai ning 2023 shaning nnan hta gaw January 21 ya shani kaw nna bai matut manoi rim zing nga ai re hpe ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Samung Tingni, Namzalat KBC nawku jawng wang kaw, hpyen koi yan nga ai hpyen yen mung masha ni maren nnan bai gaw gap na, hkyen lajang nga ai hta dum nta gaw gap na matu, karum ningtum ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. Lai wa sai 2022 shaning htum wa maga kaw nna, Myen mung kata nga hpyen yen dabang ni yawng hpe dawm na matu Myen hpyen gumshem dap kawn, jahkring hkring tsun shadut nga ai majaw, hpyen yen dabang ni kau ngwi ngwi rai nna, tinang mare buga de shing n rai, shim lum ai shara kaw maren nnan gaw gap na matu, hkyen lajang wa ai re nga nna, hpyen yen mung masha ni tsun ai re. Ndai hpyen yen ni hpe WFP ni kaw nna, n-gu malu masha de si mawan karum madi shadaw ya ai majaw, lusha yak ai lam n nga ai rai tim, ya teng hkyak hkyak dabang kaw nna htawt sit ra wa ai majaw, dum nta gaw gap na matu, ja gumhpraw yak hkak ai lam ni hkrum sha nga ai re hpe chye lu ai. Ndai hpyen yen ni gaw lai wa sai 2015 ning hta, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala ai byin nna, Tingni Namzalat KBC nawku jawng wang kaw hpyen koi yen nga ai re. Hpyen koi yen da ai mare kahtawng ni hta, ya ten Myen hpyen gumshem dap KIA hte MNDAA laknak lang hpyen hpung ni ding yang shamu shamawt hkawm nga ai majaw, wa nga na matu shim lam n nga ai majaw, shara nnan de mare de na matu hkyen lajang wa ai re hpe na chye lu ai.